Baru aja paketnya datang. Ini yang lagi banyak direkomendasikan loh. Aku coba buka dulu ya guys. Ternyata isinya lengkap banget. Ada yang khusus buat rayap, serangga, sampai kutu kasur. Jadi nggak perlu beli satu-satu lagi. Botolnya juga besar guys, jadi awet dipakai. Cara pakainya gampang banget. Tinggal semprot aja di area yang sering ada hamanya. Menurutku ini wajib banget sih buat ada di rumah. Apalagi kalau sering ada semut atau kecoa. Hampir aja lupa. Ini ternyata ada bonusnya juga loh guys. Dapat room spray, jadi rumah nggak cuma bebas hama, tapi juga jadi wangi. Buruan check out sebelum kehabisan.